Beth yw'ch enw chi a lle chi'n dod o Sir Benfro a oedran? Fi yw Elan, dwi'n 21 mlwydd oed a dwi'n dod o Mynychwyrddin. Fi yw Gethin, dwi'n 21 mlwydd oed a dwi'n dod o Ffynnon. Fi yw Sean, dwi'n dod o Grymych a dwi'n 24 mlwydd. Elan, sut ti'n meddwl mae'r Eisteddfod yn mynd i effeithio ar Sir Benfro fewn y gymuned? Fi'n gobeithio bydd e'n dod â lot o fusnes falle i'r busnesau lleol. Yn amlwg bydd lot o bobl yn dod lawr yma, so falle bydd lot o bobl eisiau aros yma, so bydd e'n dod o busnes i'r hotels a pethau lleol falle. Sean, sut ti'n meddwl bydd yr Eisteddfod yn effeithio ar eich busnes teulu chi, sef Midway Motors? Sef yn ei helpu ni o gwbl os rhywbeth bydd e'n wath. Achos os bydd e'r Eisteddfod yn rhywle arall, fel yn y gogledd, byddwn ni gofod lido'r plant i'r Eisteddfod. Felly, sef yn helpu ni o gwbl, ond dal yn hapus iawn bod e'n dod i'r ardal. A Gath, yn olaf, ti'n edrych mlaen i'r Eisteddfod? Be ti'n edrych mlaen i fwyaf? Cymdeithasu â bobl sy'n cwrdd dros y blynydde yn gwahanol Eisteddfodau a cael ei drostod am. Diolch yn fawr i chi tri.